Nyob zoo nawb, nyob zoo kuv yuav saib coj nej los saib tus noog leej nkaub zoo zoo nkauj txawj txawj hais lus no, zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob no ne zoo nkauj puag li no, leej nkaub no zoo nkauj kawg nkaus li. No txawj txawj hais lus na cov no, zoo nkauj kawg kiag. Kaus ncauj daj daj, pob ntseg daj daj, tus dub dub ko taw daj daj, zoo nkauj li qhov nej pom no na. Yog me nyuam xwb tsis tau txawj quaj tsis tau txawj hais lus, me nyuam xwb. Zoo nkauj kawg nkaus li. Saib na, cov no yog cov txawj txawj hais lus, txawj txawj qhia hais lus, txawj txawj zov tsev, txawj txawj, zoo nkauj kawg li. No lawv kuv ntes laib los kuv yug tau ob lub hlis no xwb no na, tab tom xyaum xyaum hais lus na, tab tom xyaum xyaum hais lus. Twb loj no lawm, lawv tsis tau txiav nplaig, lawv txiav nplaig mas yog hais lus meej, lawv tsis tau txiav nplaig ces tseem hais lus tsis tau meej, tab tom xyaum hais xwb no na. Zoo nkauj kawg nkaus li os, lawv ntes lawv ob tug tab sis ib tug ces tuag lawm, ces tshuav ib tug no xwb no, tab tom xyaum xyaum hais lus, lawv tab tom qhia qhia lus rau na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Cov noog leej nkaub no muaj tsawg tsawg xwb na, tsawg tsawg zaus thiaj li pom xwb. Yog txawj hais lus thiab zov tsev zoo kawg cov no. Cov no lawv ntes puag tom hav zoov loj los nyob saum lub qhov ntoo lawv tho lawm lawv thiaj li coj los yug li no na, lawv nqa los thaum me me lawm. Peb tug tab sis ib tug muab rau tus phooj ywg ho tus tswv no ob tug tab sis ib tug tuag lawm tshuav tus no no na. Tab tom xyaum hais lus, zoo nkauj kawg. Cov noog no ces tsawg tsawg zaus thiaj li pom xwb. Zoo nkauj kawg ib tsoom phooj ywg. Cov noog no yus tu lawm yuav tsum pub zoo li yam yus tej me tub me nyuam thiab noj zoo zoo haus zoo zoo xwb, rau qhov nws yog neeg hais lus, noog txawj hais lus, noog txawj zov tsev. Zoo nkauj kawg nkaus li. Peb plaub hlis tom ntej no ntxiv tej uas pib hais lus los tab tom xyaum hais lus xwb. Zoo nkauj kawg nkaus na. No daus, no ob tug daus no zoo nkauj kawg thiab. Quaj quaj zoo nkauj tus no tus me nyuam daus zoo nkauj tiag tiag. Tau liab liab li no, quaj quaj, tu lub tu lub tu lub tu lub tu lub no, quaj zoo kawg. Quaj quaj los tshaib tshaib plab los yog cas quaj quaj, tus no quaj kawg thiab. Ib tug tus saum no, tus saum no tsis tau quaj heev. Tus no quaj quaj tshaib tshaib plab, cas ho quaj ua luaj li. Quaj kho siab zim xwb. Tshav ntuj nrig rau quaj quaj no mas kho kho siab kawg nkaus li. Ces yog nws twb tshaib plab nws quaj los yog muaj yug ntev ntev nws quaj, quaj zoo kawg nkaus. Tus no yog tus lau na, lau taub hau liab liab. Tus saum no tus lau thiab tab sis tus no tsis tau quaj, tus no quaj quaj lawm. Zoo nkauj kawg nawb, daus. Li ntawd kuv coj nej los saib li no xwb, coj nej los saib noog li no xwb. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video lwm daim clip tshiab na. Daim no ces kuv tsuas coj nej los saib xaus li no xwb. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.